Ini apa ini? Halo, nah ini yang mana? Bibir lu story. Oh yang ini. Hah? Yang ini, lu salah coba. Mana gua? Inas. Wah iya bener. Ah sama banget. Streaming nih streaming. Iya, storing. Iya. Streaming langsung. Woi. Ton, gimana sih? Udah pada barisin, udah pada berhenti semua. Udah dari tadi gua udah pada berbaris. Bukannya begitu, kagak pada punya sopan, Roma udah pada menyelonong-nyelonong aja masuk kampung orang. Sana kalau jangan turunan gua ngelinting aja. Nah, emang lu pada pakai peci, pada pakai batik di sini kagak punya sopan. Masuk Punya. kampung gua. Punya? Ya, rumah gendongan rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Gua nggak mau tahu ini rombongan dari mana, masuk kampung gua kudu permisi. Wah, jadi ini gua masuk kampung lu kudu permisi. Lah iya. Eh bang, kalau emang pagernya kawat, tiangnya besi, pohon cemara disangka jati. Ini bagaimana gua mau permisi, gua belum sampai lu udah suruh berhenti. Ya, apa ada sebagian ada yang pada itu duduk di bangku? Ya kan belum ada. Lah madang mah urusannya ntar kalau udah sudah. Nikah ya belum gara mikirin madang lu. Ya lapar. Ada 8 ikan gurame. Wah itu bikin pepesan bungkus lampe. Ini ada apaan rame-rame? Kan rombongan besan baru pada nyampe. Rombongan biasa. Wah iya. Mendingan tuh pepesan taruh di daun kelapa. Wah mendingan taruh daun kecapi. Emang lu mau besan ke rumah siapa? Apa bener ini rumah Po Api? Eh bener orangnya lagi di dan lagi make lipen sanip di dalam. Buset, lipen sanip. Lipen sanip apaan? Itu yang merah-merah di bibir. Wait, lipstick. Wah, lipstiknya nyetrum. Setrum juga merah. Lu mau besan ke rumah Po Api? Iya. Iya. Ambil korang di kampung Tugu. Ikannya jarang mending ditusuk. Wah, ini orang-orang udah pada nunggu. Ayo kita masuk. Eh, lu. Masuk. Ntar dulu. Ngapa? Ambil besi jangan yang karatan. Kalau karatan banyak kumannya. Ini bapak tuan rumah ngasih persyaratan. Orang kupu penuhin semuanya. Buset, sombong amat orang. Lah orang kupu ya? Lah kupu. Lah iya, kayak di SD kalau ditanya nyaut semua. Nih gua dari kampung Butterfly. Hah? Butterfly. Butterfly. Kupu-kupu. Ini kupunya satu doang. Iya. Kalau kupu-kupu mah kupunya dua. Berarti butter doang. Jadi ini rombongan besan pada mau masuk. Iya. Lu denger gue jelasin ya. Iya. Kepiting japit kerang-kerang dijapit gelabang batu. Ah. Ini rombongan pada pasang kuping biar terang, biar gue sebutin persyaratan satu persatu. Baik. Yang pertama, Buat. batunya gede-gede. Wah. Ini susah netuk tangannya. Baik batu kayak jengkol. Jengkolnya aja nyamain batu gua. Yang pertama, Iya. calon nganten laki-laki bukan cuma ganteng doang. Ah. Kudu taat, apa? Oh, itu mah jangan ditanya. Kudu itu Ya, pasti. sebaik Jumat aja Kemis sudah datang. Punya ketat amat merbot bang. Bukan. Oh bukan. Pengen dapat daging onta. Lah jauh amat kak. Iya kan kalau di depan dapat daging onta. Emang masang lilin di atas jerami. Gua salak banyak di Jawa. Iya. Lu kenalin ini Abang Tommy, orang yang berakhlak dan bertakwa. Iya. Saya ampul-ampulin bang. Jangan buatan ngampul susah nangkepnya. Butterfly. Iya sama burung. Iya. Susah nangkepnya. Nah itu pertama. Iya. Yang kedua, Apa lagi? pengiring siapa tadi namanya? Bang Tommy. Bang Tommy. Heeh. Pengiringnya tuh yang pakai pangsi ini, yang ini yang merah. Namanya pakai cacingan ini dia. Wah ini gua juga merah-merah. Loh iya. Cabai pasar. Barang lu kalau ngomong pedes-pedes banget pantesan. Iya. Kudu bisa jatuhin, ngambil dangdang nih. Kudu bisa ngambil dangdang yang dibawa sama jago gua. Wow, jadi tradisi di sini begitu. Lah iya. Kalau emang kagak bisa ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua, di rombongan semua pulang. Tapi ingat, itu parcel motor mobil yang di parkiran jangan dibawa, itu jadi punya gua. Lah gua pulang ke kupu pakai apa? Naik sendal. Buset, udah tanjakan sama giwingan. Biarin lewat giwingan. Masya Allah. Gimana nyanggup, Pak? Oh ya, tapi Bang Tommy jadi nikah nih, misal gua berani ngebut dangdang lu. Ya iya. Baik kalau Itu begitu. mah kalau lu mau. Ya, baik. Kalau lewat satu pengasinan, hati-hati jalannya licin. Daripada ini niat lu nggak kesampaian, lu pilih mati apa lu batalin? Galak banget, Wak. Lu galak, gua mau taruhin kaca, gua ngedok, gua. Cupang lu kalau gitu. Berarti kalau dengan daripada ini nih bagaimana tadi? Lu ngomong apa sih? Pantun, bego. Lu ngomong apa maksudnya? Lu gelibet-gelibet sih ngomongnya. Lu gelibet kuping lu aja yang rapat. Oh, seneng banget gua dari itu lu. Pindah lu ke situ. Oh iya dah. Grogi lu ya? Kagak. Ya, lu terong-terongan. Bang, kalau emang jalannya licin, Nah. ambil peti di atas jerami. Nah. Daripada ini acara dibatalin, mendingan gua mati belain Bang Tommy. Ngampul lagi aja, Bang. Biarin dia. Lu juga. Belum kawin mati banget. Lah, lu belum kawin? Belum. Lapuk amat kan. Lagi. Gabuk lu. Udah dari gua aja di Kak. Gali lubang buat bikin sumur, Ah. ke Pamulang membeli pancing. Iya. Kalau emang udah lu pada sayang sama umur, dan lu pulang minum obat cacing. Lu obatin perut lu yang gede-gede banget tuh. Pada. Pompa-pompa air di laut, lubang lindung air pancingin. Coba-coba sekali lagi lu buka mulut, lubang hidung lu gua kencingin. Pesing amat, girang amat lu tuh lubang hidung. Nah, hidungnya kayak yang di rumah sakit deh, tahu yang kata buat pipis tuh pismol. Yang buat kencing? Iya. Pispot, Pismol. Pipis di mall. Lah, pispot apa lu, pipis di pot lu? Oh, kayak kucing lu. Gua lawan terus ini malam makan ini. Ya ini lo orang kubu kalah. Pokoknya berantem 2 hari kalau belum sudah jangan pakai Lu kapan nikah? Iya, lupa gua. Di sini kromong, di sono kromong, sayur labuh enak di gua. Ah. Lu ngomong jangan sembarang ngomong, enak di lu, nggak enak di gua. Galak amat, Bang. Ntar dikit copot mata gua nih. Di sini rawa, di sana rawa, pinggir rawa jalannya licin. Lu punya jawara, gua punya jawara. Yuk kita sekarang kita buktiin. Oh gitu. Iya. Kalau emang lu bisa ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua, Ah. rombongan baru pada boleh masuk. Iya. Tapi kalau kagak bisa ngerebut dangdang gua, Ah? pulang lagi. Iya. Po api gua yang terusin. Lah, enak dulu, enak di gua. Lah, ngapa jadi lu? Iya, gua juga kan pengen. Gimana, sanggup? Sanggup. Gua ngeluarin jago gua dulu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai jampe. Kencur burung kurung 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 jahe mereng kereng atas. Ih, mana jawara lu? Bego amat gitu nih. Nggak ngerti kode. Buset, nganin tanaman. Woi. Ya, tanaman orang jangan dirusakin. Kagak ngerti batu udah jampe-jampe bukan keluar. Lagian salah baca itu mah. Bacaan. Bacaan buat bikin pecak. Pantas kagak keluar. Ini jadi gua harus ngerebut dangdang dari jawara lu. Iya. Ini jawaranya mana? Ini. Lah, ini dangdang gancet dangdang. Buset. Lele bibirnya kayak anu dangdang banget yang lebar ini bocah. Wah, elah. Iya, bibir lu kayak bibir dangdang sama. Eh, bacot lu. Pedes banget bacot lu. Nah. Cocok tuh. Berani-beranian sama gua lu. Mana jago? Sini sini lu, jago gua nih. Ya ilok kalah bocah jago belel begitu. Ya, bocah. Lu jangan sampai kalah tuh sama singkong pager. Lu lihat kaki kayak singkong tabunan itu banget. Iya. Eh, jago lu itu lu lihat maki gesper amben di sini sabuk. Baju kegedean, belel mah kurus banget. Lah, jawara lu muka hitam, baju hitam lu ya jawara sebut bakot lu katanya lu. Eh. Ada merahnya biji saga. Noh, lu ambil dangdang biar Bang Tommy jadi nikah noh. Penghulu Jadi udah kasih. nungguin noh. Jadi kasih Pak, Iya. dia gue yang terusin. Eh? Waduh. Lu kan keturunan maling, kalau ngambil jago dah lu mah. Kan bapak lu nyampe di kereta waktu itu. Yang mati dikebukin. Bukan, ke dia. Awas. Woi, jangan kena, jangan kena. Eh, tabuk mukanya. Oh, apaan? Lu kan oh. Hei, eh gembel, sini. Jangan kerebut. Bisa Allah, lu ngapa kagak direbut sih? Udah, ikut lagi. Ikat mati. Oh, dandangnya biar nggak kerebut, ikat mati namanya. Dangdangnya kita ikat, orangnya kita matiin. Setuju. Ayo. Setuju ah. Ya ngapain orang jelek begini masih hidup? Ya Allah, Kagak laku ini bocah sampai tua. Ini lu ikat, kalau bisa ininya lu gigit. Kayak anjing itu bocah. Kagak dulu. Oh, dulu. Sekarang Kunyuk. Iya, bener. Rebutlah. Agak enak aja. Eh. Wah. Wah, jagonya. Waduh. Ini jagoan gua ngeluarin asam jata nih. Oh, senjata, senjata, golok. Senjata. Iya, tolong anak-anak pinggirin sana di tubuh macet dah. Buset, jauh banget. Jauh banget ya. Iya, maksud gua ngeri juga kan namanya main golok. Saya muter aja jauh-jauh lah. Iya, kalau mana muter mau ke pasar tuh golok. Astagfirullahaladzim. Eh, banyak orang lu. Ya bagus. Mau direbut. Bagus, maling dasar jawara lu. Eh, direbut lagi. Jago lu turunan copet tuh. Lah, emang bapaknya dulu copet ya. Nah, iya. Kan dulu waktu di selawatannya di motor ya. Orang gila di selawatan bapaknya mati. Sama. Di motor. Emang emaknya keturunan jablay dia mah. Lu buka-buka aib jago lu ya. Copet dikawinin bego kan. Lawan dia. Di mana, Bang? Ini kapan pancinya ini? Supaya jangan kena. Dangdang. Bibirnya biasanya bibirnya. Wes. Rebut lah. Nggak kena. Nah, iya, bokari, bokari. Udah, bokari, bokari. Kagak ada yang mau nolong. Ini dandang kita ambil, dandang kita ambil. Ayo, ayo, ini dandangnya udah kerebut nih. Ini dandangnya. Buset. Wah, basah banget bibirnya. Bibir lu kayak gulungan situ tuh kalau lagi hujan banjir. Suwe banget. Bibirnya lagi. Lu teradahan apa lagi? Lah gua kirain bibir dandang, oh gua tarik banget begini nih. Dia gua lagi begini meh dapet dandang, oh bibir dia. Pokoknya lu nyari tanah yang belum keinjek orang tuh buat ngelap itu 7 kali. Wah, najis mukolado. Iya. Ah, bodo amat lu sono ah. Bagaimana nih, dandang udah rebut? Udah tahu kerebut kayak ngomong-ngomong sama. Ada lagi persyaratannya? Agak habis. Hah? Itu aja. Itu aja? Iya. Kira ada lagi. Kagak ada. Gua ngeliatin rombongan besan udah pada miring begini soalnya. Emang turunan. Bukannya doyong, emang turunan. Gua ngatain ini rombongan besan pada miring semua, Kak. Emang turunan. Gua udah bilangin ngejek nyiapin bambu mau ditunjangin. Kayak pohon mangga. Sekarang kalau emang pada mau masuk, masuk dah. Ah. Gua pengen lihat calon ngantennya yang mana tadi. Nih. Yang mana? Nih. Oh, itu ngantennya? Iya. Kasih dia wali nganten. Bapaknya kali. Iya, lu sembarangan aja salah nunjuk lu. Disedot darah lu habis lu. Laku lu. Turunan Drakuma. Ini nih pengantin Bang Tommy nih. Oh, Bang Tommy. Bang Tommy. Itu dia. Adem amat mukanya ya. Weh, iya mau muka lu gersang. Iyalah. Kepejaten makan sekuteng. Cakep. Makan sekuteng bersama-sama. Kalau gua ngeliatin ini calon pengantin emang ganteng. Gantengnya melebihi Ridho Rhoma Irama. Kan main dah. Udah kalau gitu Bang ya. Buah kecapi di atas jerami. Ngapain? Mau pantun gua. Oh, pantun. Gua kira mau baca puisi lu. Lu depannya gua belakangnya. Oke jadi. Ayo. Buah kecapi di atas jerami.